Күзембаев атындағы шахта ArcelorMittal Теміртаудың ең цифрланған кәсіпорны атанды. Онда бірінші кезекте жобалар жүзеге асырлады. Олар кейіннен басқа көмір кәсіпорындарында қолданылады. Жаңа технологиялар кеншілердің жұмысын қалай жеңілдетіп, қауіпсіздік деңгейін қалайша арттыратынын көмір департаментінің инвестициялар басқармасы қызметкерлері баяндап берді. Толығырақ келесі бейнесюжетте. ArcelorMittal Теміртау көмір департаменті инвестициялар басқармасының өкілдері заманауи құрылғылар шахталардағы қауіпсіздікті жақсартатындығын кәсіпорынға кіре берістен ақ көрді. Ауысым алдындағы медициналық тексеру процесі де автоматтандырылды. Қазір мұнымен 8 мамандандырылған кешен айналысады. Бір адамды тексеруге 1 минуттан аз уақыт кетеді. Бұл жүйе медициналық тексерістерден өтуге мүмкіндік береді. Адамның қан қысымын өлшеп, жүрек соғысын білуге, ағзасында алкоголь мөлшері бар жоғын нақтылауға сондай-ақ дене қызуын білуге де болады. Мұнда көпшілікке жерасты позициясын анықтау жүйесінің жұмысын, бейнебақылау және радио байланыс жүйесін, негізгі желдету жолының желдеткіштерін басқаруды, қазандық пен жылытқыш қондырғыларды басқару мониторларының жұмысын көрсетті. Влияние наших проектов на производственный процесс – это очень важно посмотреть, потому что мы делаем проекты для шахт, для людей, для того, чтобы что-то улучшалось в шахтах. Энергия менеджері жаңа жүйесі кәсіпорынның барлық нысандары бойынша энергиямен қамтамасыз ету туралы ақпаратты алуға және тұтыну параметрлерін бақылауға мүмкіндік береді. Нәтижесінде ескі қондырғылар бөлшектеліп, оның орнына жаңа әрі энергия үнемдейтін қондырғылар орнатылды. Нужно людям, которые Инвест бөлім біздің техникалық тапсырмалар бойынша жұмыс жасайды. Біздің қызметтік нұсқаулықтар мен техникалық параметрлерді қарайды. Аталмыш жобалармен айналысатын адамдар, яки қаржы бөлетіндер іс жүзінде осынау жүйелердің бізге не үшін қажеттігін, қалай қолданатын және техника қауіпсіздігі бойынша ол жүйенің қандай тиімділігі бар екенін бағдарлағаны маңызды. Күзембаев атындағы шахтада жүк көтергіш машиналарды басқарудың жаңа жүйелері, дабылдатқыш жүйелер және басқадай басқару жүйесі де іске қосылды. Осы өзгерістердің барлығы Күзембаев шахтасын ArcelorMittal Теміртау көмір департаментінің ең цифрландырылған кәсіпорнына айналдыруға мүмкіндік берді.